Дьэ, бу көбүөргэ күөх муннуктан тустар ыалдьыппыт Гаврилев Арассыыйа тыыба Кежик аатырбыт Чымба. Арассыыйа спордун норуоттар кытта кылаастаах маастара Кежик Чымба. Арассыыйа эдэттэрин чөмпүйүөнэ, аан дойду эдэттэрин призера Дмитрий Коркин 23 сыллаах 65 килэҕэ 23 киитэ чөмпүйүөнэ Иван Ярыгин 20 сыллаах боруонса призера Кежик Чымба күөх муннук көрөн кэбиһин. Спорт норуотун кытта кылаастаах маастара кинини утары Бастакы баалы Кежик Сахалин Чымба орунна. өлөөнөрүнэн киирсэри. Көбүөр ортотун кини Кежик Чымба 96 сыллаах төрүөх. Эппитим курдук Арассыыйа эдэрдэрин чөмпүйүөнэ, аан дойду эдэрдэрин призера Роман Дмитриев 16 сыллаах норуоттар кытта турнирыгар кэлэн аан бастаан Хахайыгар алтын килэҕэ чөмпүйүөннээбитэ. Ол онно кини финалга биһиги бөҕөспүт Эрволий Самсоновы кыайбыта. Хапсыыны кыайда Михаил Скрябин хаҥалас улууһа. Бастакы кыайыытын Кежик Чемба оруна. Хапсыыны кыайда успуорт норуоттары кытта кылаастаах маастара Кежик Чымба Тыыба Роман Дмитриев Дмитрий Коркин Дьокуускайга ытыллыбыт норуоттары кытта турнирдарын кыайыылааҕа.